Halo teman-teman, welcome back to my YouTube channel. Di video kali ini aku mau kasih tahu ke kalian cara membuat glitter fluffy slime. So, bagaimana videonya? Langsung aja kita mulai. Tapi sebelum lanjut, jangan lupa untuk like, comment, share, and subscribe ya teman-teman. Dan nyalakan notifikasinya, nanti kalau aku ngupload video baru, kalian dapat notif dari aku. So, bagaimana videonya? Langsung aja kita mulai. Pertama, kalian ambil wadah dan pengaduk, lalu kalian masukkan sabun cair secukupnya ya teman-teman. Kemudian kalian masukkan air putih biasa secukupnya ya teman-teman. Terserah kalian pakainya seberapa banyak, tapi di sini sedikit aja ya teman-teman. Kemudian kalian aduk-aduk hingga berbusa ya teman-teman. Kalian aduk terus hingga berbusa ya teman-teman. Ini kalian aduknya itu cepat-cepat supaya dia lebih cepat keluar busanya. Karena sudah berbusa, jadi kalian ambil wadah satu lagi yang kosong ya teman-teman. Baru kalian masukkan lem fox secukupnya ya teman-teman. Jika sudah kalian masukkan lem fox, kalian masukkan lem pop final ya teman-teman. Di sini kalian terserah pakainya seberapa banyak, dan kalian masukkan si sabun cair yang sudah berbusa tadi, dan kalian aduk-aduk hingga merata.
Kalian aduknya perlahan-lahan ya teman-teman, dan kalian harus sabar mengaduknya. Karena sudah merata, jadi aku masukkan slime activatornya sedikit demi sedikit ya teman-teman. Kalian aduk-aduk dan kalian tambahi sedikit demi sedikit slime activator ya teman-teman. Karena di sini masih lengket, jadi aku tambahin slime activator sedikit demi sedikit lagi, baru aku aduk-aduk hingga merata. Karena di sini aku penasaran teksturnya udah kayak mana, jadi aku pakai tangan aja supaya tahu teksturnya itu kelembekan atau kekerasan. Oh iya teman-teman, di sini tekstur slime-nya itu enak banget, jadi kayak fluffy lembut-lembut gitu, dan dia itu nggak keras sama sekali. Karena di sini itu belum terlalu pas gitu teksturnya, aku rasa gitu, jadi aku tambahin slime activator sedikit lagi, dan teksturnya ini jadi pas gitu, worth banget buat kalian coba. Dan ini dia hasil slime yang tadi. Bagaimana menurut kalian? Kalian komen di bawah. Dan bagi kalian yang mau tahu bahan-bahannya apa aja, kalian bisa cek deskripsi box aku ya teman-teman. Oke teman-teman, segitu aja video kali ini. Jangan lupa untuk di-like kalau kalian suka videonya, share ke teman-teman kalian yang suka sama slime, komen di bawah buat next video, dan jangan lupa subscribe dan nyalakan notifikasinya. Nanti kalau aku ngupload video baru, kalian dapat notif dari aku.
Thanks for watching. See you the next